ffwrdd â ni! Blant i'r flint. Helo, henw'r y lleuad. O rwan, pa noson ydi hi heno? Noson Calan Gaeaf, henw'r y lleuad. Siŵr iawn. Hoffech chi chwarae chwaraeon noson Calan Gaeaf fel yr arferid i chwarae yng Nghymru ers alwm? O, ie. Gadewch chi wneud hynny, henw'r y lleuad. O sut ydych chi'n gofyn rwan? Os welwch yn dda, henw'r y lleuad. O rwan ta. Be di'r peth pwysig rwan ar noson fel heno? Coeden! Debyg iawn. Wyddwch chi, mi fyddai'n gweld pob peth, pawb a phopeth, fel y fyddai'n hwylio yn y nos fel hyn. Ond heno, coelcerth. Drwchwch. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ia, debyg iawn. Rwan, cynnaien i mi, a chneuen i ti, a chneuen i weld pwy di'n hariad i. Rwan, faint sy'n gen ti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hooray! Priodas! Da iawn.